Este es el trabajo de física del periodo número 4 del año 2021. El estudiante que realiza esto se llama Daniel Valencia. Este proyecto trata de un barco a vapor, o también conocido como barco Pop Pop. Este consta de varios materiales reciclados y toma unas 3 horas aproximadamente de realizarse. Se sigue el funcionamiento por medio del vapor. ¿Cómo se genera? Bien, el barco consta de un motor. El motor se basa en la termodinámica. La vela que se observa calienta la lata y en esta lata está entrando y saliendo agua. Al estar hirviendo la lata, está hirviendo el agua, provocando esto vapor. Abajo del barco, aunque no se puede apreciar, se nota, bueno, no se denota, pero hay dos pitillos. Uno donde entra el aire, el agua, y el otro donde sale el vapor. Y así es como, en teoría, este se impulsa. Al final del video podemos observar cómo el barco brevemente se logra impulsar. Es un trabajo un poco complicado puesto que la lata generalmente se abre o casi siempre tiene un agujero o pues algún problema sucede. Y este ha sido mi trabajo. Muchas gracias.